Tokom sinoćne žurke Filip car je malo popio, te razvezao jezik i priznao Anđeli Đuričić što zaista sada misli o njoj i njenoj vezi sa zvezdanom Slavnićem, a onda se obratio i njemu, što je umalo prouzrokovalo ozbiljnu svađu Treće je uvek smeće. Ja ti govorim iz svog iskustva. Ja znam kako sam ja prošao. Evo, sad ti govorim ispred njega. On će ispasti neko je Ani svašta govori u besu, ona njemu, a ti, još ti si najmlađa. Plus, nije Ana ušla i rekla za sebe da je svetica, a ti si to govorila, pričao joj je Filip. Ali bilo je tako, više nije. Meni da je cijela porodica protiv njega i ja bih ostala sa njim, rekla je Anđela ti bi njemu oprostila tri izjebane žene, rekao joj je car. Ni ti mene nisi ispoštovao kad sam smatrao da jesi, rekao je car zvezdanu. Znam, meni je krivo zbog toga. Ona spušta glavu kad prolazi. Priznao je slavnić. Umalo je došlo i ovdje do sukoba između cara sa ukućanima, jer je prethodno sa Janjušem zakrvio i to opasno.